Bienvenidos, yo soy Andrés, tu experto en herramientas Milwaukee Tool en Home Depot. Te voy a presentar nuestra nueva amoladora de 1/4 de pulgada M12 Fuel con un motor sin carbones. Esta nueva amoladora es 20% más poderosa que una amoladora neumática, compatible con todas las baterías M12 y adicionalmente es perfecta para lo que sea lijar, cortar, pulir o desbastar. Esta amoladora, adicional a eso, tiene un medidor de batería que te va a decir cuál es la carga de tu batería y te incluye también 4 velocidades diferentes, junto con un gatillo de seguridad y su luz LED. El gatillo de seguridad se presiona para atrás y lo podemos activar. Ahora vamos a pasar a demostrarla.